Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Mengharap Allah Subhanahu wa ta'ala bersa hadith ami'alu Nabi sallallahu alaihi wasallam natigina salatul rajuli fil jama'ati tudha'af ala salatihi fi baitihi wa suqihi 25 dhi'fa. Wa dhalika أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة لم يخطو خطوة إلا رفعت له بها درجة وحط عنه بها سيئة ولم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه اللهم صل عليه اللهم ارحمه ولا يزال أحدكم في صلاة من انتظر الصلاة. Ayamanan yang mengurip Allah Subhanahu wa ta'ala natigu Nabi sallallahu alaihi wasallam susamba yang atigian umama abara jema na maka tatara lebih adi susamba yang yan sawalai urina hisapadian ataran bisa mengurip Allah saya kapaka tatara lebinian na 20 agu 5 kadaraja udina takap mengurip Allah Subhanahu wa ta'ala. Min sabab atigiu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa igidas kanyan na miagabdas nagu pinipipian yan nagyang kutu abdasyan urian yan na aluminius kanyan sa sungus kanyan sa masjid sa sabab ini liun yan sa bahay wala ini yan sabab ini liun yan sa walay inunta agyang kutuwa kapsimbayang yan maurip Allah na lam yakhtu khutwatan dan akila kadian salakad bu inunta na ipuro agyang kutu adaradatian sa alungan amori udi na mepuro agyang kutu adaradatian sa pangkat maurip Allah nagu mada punasan mapunas pararkanyan misabab sa agyang kutu salakad bu aminilakadian ay pisungyan sa masjid agyang kutuwa sa timan mambu adusa mangurip Allah udi nakaribatan ayamanan yan ay gira asumyong sutaw sa masjid o kaya pakapagabdas yan sa aya sabab kaya liyon yan sa walay nagyang kutuwa kapsimbayang yan na umani salakad yan ay psungyan sa masjid mangurip Allah na aya balas yan nagyang kutu kapkipuro agyang kutuwa pangkatan o manusia sa isa ka daraja isa kalibid nagugyang kutu akap kepunas o sa timan adu sa mangurip Allah na salin sa kadakal kila kaliga sa masjid mangurip Allah o kapsungwa sa masjid nagyutud mambu ikadakal akap kipuru agyang kutu pangkatan ka mangurip Allah nagu kadakal adu sa apekeda ko manusia apsung sa masjid kapsimbayang yan mangurip Allah Subhanahu wa ta'ala urian kapakapagabdas yan sa walay mangurip Allah. Ini sumbatom no Nabi sallallahu alaihi wasallam walam tazalil malaikatu tusalli alaihi ma dama fi musallah Allahumma salli alaihi Allahumma arhamhu. Nagusop na tigyan sa mga malaikat na selawatan nira nagyang kutuwa tao asumyong sa masjid sa misabab ko kapsimbayang yan na selawatan ng mga malaikat nagyang kutuwa tao ko urian o kaya pakasimbayang yan amo untod sa kanyan si sagyang kutu adar pa abisimbayang yan sa sad na tigyan sa kau untod yan nun mangurip Allah na selawatan sa kanyan ng mga malaikat sa aya dito ng mga malaikat mangurip Allah na ya Allah
narila ingkas kanyan. Ya Allah nakalimu ingkas kanyan mangorip Allahu subhanahu wa ta'ala. Ay mana mangorip Allah nasutaw na sagiang ko tuwa kau untuk dia ko pisimbengen Oriyan ang kapakasimbengen sa parado, napselawatan sa kanyan din ng mga malaikat, sa ipamangnis kanyan ng mga malaikat, sa rilaan wallah, nagwikalimu Allahu subhanahu wa ta'ala. Ini sumbatong ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, walam tazal ahadukum fi salatin man tadara salah. Aswatigyan so isar kanopan, na siling mapapadalong ko kukuman o sambayang mana lagi budi sambayang sagiang ko tuwa oras adinian di kapnayawa si ko sambayang ibarat ko na gira bisambayang so sa maghrib sa masjid mawrib Allah namo untuk din sa masjid mawrib Allah subhanahu wa ta'ala kapnayo niya managyang ko tuwa sambayang Aisha mawrib Allah subhanahu wa ta'ala na aya balas yan sagiang ko tuwa ko untuk dia sagiang ko masjid na lagi dibu di sambayang mawrib Allah mana lagi duko kumano disimbayang mawrib Allah subhanahu wa ta'ala sa kambala sirun wallahu subhanahu wa ta'ala. Diyan ka na hadith mawrib Allah na pada sebut ng mawrib Allah subhanahu wa ta'ala na giyan ko tuwa kapaka tatara lebih usambayang barajema adi giyan ko tu asambayang akan barajema mawrib Allah subhanahu wa ta'ala. Nagugiyang ko ito pinakapakatatara lebih sambayang sa masjid adiging ko ito sambayang sa walay mangorip Allah subhanahu wa ta'ala uli na si kupusto mangorip Allah. Pada nasibut na mangorip Allah subhanahu wa ta'ala na pada din sa mala kapakatatara lebih sambayang abarajema sa masjid mangorip Allah nagyang ko ito di kapagabdas manusia sa isa walay. Lagi anda ni kapag-bedas yan sa walay, mangorip Allah, asumiyong sa masjid, nagyang ko tuwa kapila kadiyan, uli nakapsungyan sa masjid, na mas malai balas, adigyan ko tuwa kapsungyan sa masjid, ada pemapadal maabdas, kasi ipagabdas sa masjid, mangorip Allah. Mana nagyang ko tuwa kapsung sa masjid, mapapadalom sa abdas, mapapadalom ko abdas, mana makapag-abdas, na mas tara lebih adigyan ko tuwa, tawasung sa masjid, akan na ba, mapapadal maabdas mangorip Allah. Ay mana nasibunsan mangorip Allah na ayat tarabi na sa manusia na si hindi pagabdas sa walay mangorip Allah subhanahu wa ta'ala kagi mas mala ibala sa gyang kuto kipla kadiyan ay psungyan sa masjid ang mapapadal sa kanina abdas adi gyang kuto kapsungyan sa masjid akan na ba mapapadal ko abdas mangorip Allah subhanahu wa ta'ala. Padahal mangorip Allah subhanahu wa ta'ala sebut nun nagyang ko to akap silawati kung mga malaikat si ko manusia amisimbayang si ko untuk diyan sagyang ko to apisimbayangan yan. Giti sabab mangorip Allah si manusia muslim na andid ni kaya pakasimbayangan sa faradu na ayat tara lebih na dis kanyan pagawa pasin sagyang ko to adarpa apisimbayangan yan mangorip Allah. Sa singa ni sagyang ko tuwa kapsilawati ron ng mga malaikat ipumangnin ng mga malaikat sa wilans kanyan wallah nag-uikalimos kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay mana na ikida yang kapasad sa kanyan simben sa farado na untod sa kanyan daan sagyang ko to apisimbengan yan ay pinasbih yan sa Allah subhanahu wa ta'ala uli na din yan di pamatian nagyang ko to mga adkar mga dhikr ko urian o kaya pakasimbayang sa parado lagi duka panasbih ako sa mga padsan mangorip Allah lagi di penuh kabati aku ayatul kursi mangorip Allahu subhanahu wa ta'ala. Nailaman nagyang ko to panganip ng mga malaikat mangorip Allah ay pangin yung mga malaikat nagyang ko to karilai ko manusia misimbayang naguyang ko to kikalimun wallahu subhanahu wa ta'ala. Nakatawan tanuha sa mga malaikat na ginan na inadnan wallahu ta'ala sa padsa iniadnan kiran wallahu ta'ala naging kutuwa adiran di kang gelo buga sa gyang kutuwa sugu ang kiran wallahu subhanahu wa ta'ala ayarupaan kini perupaan kiran wallahu subhanahu wa ta'ala nasiran na mga malaikat adiran na pendusyanan so Allah disiran makapenggelebek sa gelebek
ikirarang itu Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ayat na diranding gelebakan nagyang kutu ipesugu kiran wallah. May sabab san mangurip Allah na mga panganiran na mas malaa katatarimahun wallahu subhanahu wa ta'ala. Adigyan kutu uripan wallahu ta'ala abala siya mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Na umani isar tanong Muslim na pala tanong makasisinganin nagu pagkababaya igira aad na pumangnir tanong si Allah sa para si mga ginawa tanong sa ikalimutan wallah naguwilan tan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayapan uba ayap pumangni wallahu ta'ala sa parartang nagyang kutuwa mga padakaan wallahu ta'ala mas madagyang kutuwa katatarim wallahu ta'ala ko panganiran. Padapan mangurip Allah sebun sagyang kana hadith mangurip Allah subhanahu wa ta'ala na gyang kutuwa kala ibalas kudi kapnewa ku waktu asambayang kudi nasambayang mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Ibarat kira ko na muuntul ka sa masjid pnew nga busa waktu kudi nasambayang na lagi kabu di simbayang maana pembedasan ka wallahu ta'ala sa balas akan simbayang mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. May sabab po sa gyang kutuwa di nga di kapnewa sa gyang kutuwa asambayang mangurip Allah. Di sabab tanto kumapi kira miya kasimbayan sultaw sa maghrib namuntod sa masjid di mamatiya sa Quran uli na di mag-dhikr si Allah subhanahu wa ta'ala na uli na di manasbih na tanto amapiya sa ayaw buka untuk din sa giyang kutuwa masjid na giyang kutuwa niyan di kan dhikr pamatiya sa Quran nag-uwip niyo niyan ku waktu asambayang ma'urip Allah na tanto kumalay balas ma'urip Allah subhanahu wa ta'ala. Lagid mambunan igida aso manusia namya nga baylaga sa masjid mangurip Allah. Yung kutuwa kapsing baya mangurip Allah. Na urian yan namya ka nga baylaga sa masjid na muuntulun sa di mamatiya sa Quran uli na di mamatiya sa mga dhikr sa Allah subhanahu wa ta'ala sa ipnew niyang buko sambayang mangurip Allah na isap nuto aman ay balas mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Yan mangurip Allah ay sunanan na kailangan na di na ni mapagilmo Muslim. Di niya napagilang sa oras yan. Siku o guna niyan. O di na di niya kapunggunaan sa dunia nagu sa akhirat mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Pwede ni ginawa sa karibatan adi manggalabag ko sabaid mangurip Allah. Na miya nagyarin subang di na miya kapagabdas kanya din. O riyan yan na di pun sa kanya sa masjid. O di na di pen sud sa masjid ka di pen di maki bibitiara sa mga bitiara akadu dunia ka ipneo niya sa gyang kutuwa sambayang sama no to na pagilang niya na gyang kutuwa oras yan sa gyang kutuwa diun belasan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayat datara lebih kanian na gyang kutuwa kasuldian sa masjid aron yan di mapenewa gyang kutuwa sambayang saraksa di maka pamangnis ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kira kaya pagbangan na may kasulga sa masjid na ipiniw nga buko kamat na pupanasbeh ka uli na di ka di magdikar mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya pinatararbi naging ang kutading aro di ka pakandak lako pangningkah sa gingo tapagal tanubang agu kamat mangurip Allah. Kami aliw Nabi sallallahu alaihi wasallam aso pangni o pagaltan o bang agu kamat natatariman mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Namala karibatan agyang kutuwa ding galubukan o sabad ay galubukiran kung diran di ka panewa o kamat kung riyan o kaya pagbangiro agyang kutuwa diran di ka bibitir ay mangurip Allah subhanahu wa ta'ala. Na di ito mapia mangurip Allah kapkailang ka agyang kutuwa mapapakalapas ka agyang kutuwa oras at tatariman wallahu ta'ala agyang kutuwa pangninga uri na agyang kutuwa rin nga di ka pag-istighfar. Kaya tararabi na ngoma agyang kutuwa bang ako maring kumakaring ka sa masjid na baka di pag-istighfar baka di pa pamanis iku Allah nga di pa pakandakala agyang kutuwa panganinga si iku Allah subhanahu wa ta'ala ka oras ito at tatariman mo na agyang kutuwa panganinga si iku Allah subhanahu wa ta'ala.